Mna masiyeke le ntsuku besihleli nje ngoku singathethi. Yathanda ngiqala izinto kanjani? Hayi mfonini uyayana nxa ke nawe fonini ubone ndenze ndakwenye into fonini lona nam ndiphende kabe. Hayi man masiyeke le nto fethu. Hayi ma. Yatha. Siyeke man. Khona zayithetha mna nam. So siyekile le nto. Khona zayithetha. Kaloku siyekile nale. Siyekile kaloku. Ya fe masiyeke nyhani le yho fonini. Yambona mna lo awam lo fika pha. Ke ya. Uyafunda phi la mntana? Anyway yakho ta. Ah, eyi wena. Qha bone esa sikolo fona samntana. Sesikolweni ngumgqibelo icawa. Ndandicima mna mhlawumbi sisikolo sisetown. Kanti afona sisikolo silapha kuthiwa nam le nto ndisithi ndiyabawela uyapha. Yabo? Kuba sikukude noba kude ndiwela nje apha eli thafa. Vele phaa yabona isikolo esikhulu phaa. Theni tani izikolo zasetawuni kuya elaa nto zesikolweni ngumgqibelo nangecawa xa. Efonini hey yasicelo sasikolo safundisa sikolo. Tsho kaloku ezi zilapha etawuni. Eh eBrazil hayi zona. Emoli fonini. Ezalapha. Hayi hayi hayi. Phaya nahamba ngustoti phaa ndidiwana kunyuka za steps phaa. Kaloku wawuziphaphela usawuthini? Yho bra nyhani uyayibona le nto ndifuna uphuma phaa. Ufunda phaa epapane foni. Uyapambana kodinwela ya. Yabonga kwele buhle lapha foni xoxa amadaba ongawaziyo. Thu tyholo notyholo apha. Yabo bethena ndibese esikolweni nakunoba ndityholwe ke fonini. Mfondini, hayi ayicinga le nto mna mfondini. Befo ndizayithini nokwam le nto mfethu. So sayithini le nto yalo mjita ke ngoku? Hamba ntsho. Nayo iplani yabo. Yiza nayo le plan mfondini yho. Sihambe siyephekula ndiye kutathuza. Yabo. Simxele ubana lwana le makayithatha lwana phaya. Khona lisela la lwana. Eh nyhani nyhani ungayithathi nyhani. Ingabeni imali lwana ngombela utywala utathuza lwana ndiyaqhuba ibaleke. Mshiye nginaningi tathuza. Eh. Lwana lwana le yafela ithani lwana lwana. Leyana lwana. Hliligqithi nayo. Yho. Kaloku nje yenye into ndibolela kum nalo lo fondini. Eh Ndibolela kum sesipani. Ayafuna nini ibroke ndihleli apha eshop. Bona nawe ndihleli eshop mos Yabo. Joba uyifunela kuwe la lawe. Eh. Funeka thina sikhawuleze. Sovala rho. Ya sifana amabala. Eh. Bayo ndingathatha nisi phaa. Ya. Eh. Ndincinga loo nto in. Theka mdala kodwa ndincinga laa ngqondo. Eh. Ndingisiye phaa. Eh funeka sikhawuleze. Ndikhawuleze. Eh ndimenemene loo nto leyo. Ndizambela nyhani nyhani tata. Eh nosizi fethu. Amana ingamela kwakutya oku kutya. Eh mfondini. Eh. Lambile laa ntwana. Ayala ntwana. Lambile laa ntwana. Nezozo. Funeka sikhawuleze nyhani. Ya, funeka sikhawulezela Juice. Sikhawulezela. Khawulezela siye. Ya. Khawulezela siye. Ayakudlalwa apha. Kodwa kwasesikolweni umgqibelo icawa. Eh bra yho fonini yabo pha. Cha suka ma. Urela sikolo ufuna ubuxoki into nento. Bhetere fonini uba ungaxoxi amatyala lapha Uba Uble. Fonini hey wena ndifuna uphatha mna bra. Yho halo. Umelela utata. Ndakubona uyasithanda isikolo intliziyo yakho yonke futhi. Azinikela fethu. No bra. Ndazinikela ecaweni. Ya utata. Hayi, mna. Ya, mna. Abe fonini. Hafu ngkhona mani Ukophi fani? Wenza nto apha? Munisipani funa uba ye. Hey, Fana ndiphangele mna sokuphangela wena. Hawu upholile kaloku wena funa isipani. Wenza nto ke ngoku? Futhi afuna ibona ama-M nditshayela notshayela babona oko ndigeyinile. Ndiyakubona amagxagxumile fona. Uyayazi. Umora uvu tathuzi. Yho funda into esetyenzwa kudlalwa pha. Ne? Jonga. Yho. Bethela xami xa utata uzevele stoka pha fonini. Wathi usela ka sesidudla fonini. Yho. Hawu uyawana nayo wena. Idudla. Hayi ndayibamba apha eyi-one. Yabonga. Eyi one. Yabonga ngazo. Uyawana nayo wena. Hayi, siwaka. Cha lo. Hawu lesithukezi lo. Xa sicela kutatuzi uyakugxotha utatuzi foni usile sidudla. Hawu Cale. asazi. Yawucatazela nayo la grade fonini. Umna yabona mna isindwa yipokile eyi-one ke. Ubamba ikulaa nto Andikwazi ubamba isandla funeka ndibambe so. Baba igrade ezingabi. Eyi-one funa isidudla yesinda. One. Ubamba one ugqibile. Siwaka. Akubhatale malini ke? Hayi ngemini funa 50 rand qha. Ke iveki yonke uba yimalini? Iveki yonke so 50 ngomvulo. Yesibini yabo 100. Iwela 250 bokwazi. Iveki yonke. Hayi asiyibambi gqibele necawa ndingeni. Ncinci loo mali. Hayi, But man, at least ngumsebenzi. Yava mamela noba mhlawumbi akabhatale mini xa utathulize yambambekisa ba ngemini yabo imali ethile then uzamnika xa yona uyaxoxa. Akubhatala u-R5 utathuzi wena. Hayi, andizohamba. Hayi, akekho la Uyabanye way ba-M kaloku. Yakubetha laa mntu yho boy. Xele. Buze phaa kulaa fowuni usigaqa. Hayi, isiteke le ntwana leya. Buza phaa kusigaqa wayenziwa ntoni usigaqa utathuzi. Utsho nabo ufuna Uzethu. usigaqa. Yho funa ntwana. Tathuzi mos hayi mana sithi uba siyabhatala i-R20 R20 yela ntwana nayo funa sebenzela ntwana. Tathuzi ngoku yafika yaphela uLwesihlanu funa wayinika i-R5 ntwana. Utathuzi kaloku ngemini yi-rand rand rand. Randi. Jonga usigaqa fonini kula ma-MD katatuzi yho tatuzi wayenza ntoni laa ntwana athi uba mayiwachole uwancibe if ayikwazi uwanciba uzawube uzayenza iplani ngayo xelele hayi ikwazi uwanciba nangoku laa ntwana tatuzi wathi uba uzayibhatalisa icala phaa kokwayo ibhatale Ngeyibhatalile. La kuyaphambana. uya mamela uya phaa kokwayo wabuya buza kokwayo uba ngubani obethe phangela wena wena uyayazi okokwento noba uyaphangela Apho nini? Uzangafuna. awaziwa if yokwenzelana okuyiwe kokwenu utatuzi aye kokwenu uzayithini Ndizobaleka. Fonini xa ufuna imali uzawuthini ke ngoku? Akuyifumani imali kokwenu. Ngomna ndini. funa upeyita akapeyi lo Sipayi sonke fundi. awupeyi Andipeyi. theni ungapeyi Ngoba bayaphangela abazali. Wena upey. Ndiyapeya mna fondini. Upey imali yantoni? Ndipeya imali egrand ekubeni nomama ephangela. Foni wena khayibeke icace mani ndisuthi bayaphangela. Nomzali wam uyaphangela pha ndiyapeya. Andiyazi kaloku. Ndenze ke njani ke ngoku? Andiyazi nam. Ah mani foni wena. Ye, andiyazi uba sifike njani nakule ncoko but ye, hayi mani. Yho, tanga kunzima pha. Zima phi? Pha tathuzi. Kodwa usahleli. Uqala noqala mos uphangela. Ngoku lasine zona. Uqale nini phangela? Zolo fundi. Izolo. Ya. Uzovela uthini namhlanje tathuzi? Eh? Uvela uthini namhlanje? Lophangela. Lophangela. Ipolisa lifike. Awu, uvuke mntakwethu. Bhodlinyama. Uyaphila lokho apha? Akuhle mntakwethu ndiseluthetha ngawe ngoku mfundini uba uduvele. Uthetha ngam kodwa undibuze nempilo, ndibuze impilo ndiphile kakuhle apha. Asike impilo mani ndicinga le nto leliwana kanjani. Yeke khona nam ngezinye zezizathu ezinzise apha ezi. Fondini, kudala ngoko. And ke ngoku mna ndiyadikwa ukusebenza ngekheyisi endingathi ndiyiqele. Eli ntwana mntakwethu ayiveli. Ayiveli tu tu. Kaka le nto ndixelele. Xa koko ukhangela intwanana engaka. Intwanana engaka. Fondini, ulipolisa into eyiyo. Ekugqibeleni ngudetective. Noze uxakwe nje yinto engaka, yinto engaka. Jonga mani, ngowutshilo uba lijoba iza kohlula yabo. Ndiyenze ngokwam mna. Khona into ehlulayo mna. Ngoku yini ngathi uyithathela phezulu. Le ntwana ndiyikhangele namhlanje qha ndilityaziswe ngomnye umama apha endleleni mani bendibiza. Qha ndiyamxelela umama uba ndincamile. Ndincamile. Ukulibazisa uthini lo mama? Lo mama undibuza impilo njengawe uzondibuza impilo ngoku ndixele uba ndibhizi mna ngoku ndicinga le ntwana. Qha lo mama ndiyamxelela uba ndisemsebenzini ngoku mna. Ndihambe ke andazi Fondini, indlela endindiqala yona wena. Into mna bendiyifuna mna le kuba uhambe njani kuphando lwakho lofumana le ntwana qha. Kanjani bhodlinyama ngathi uyithathela amawala. Zathi ungayithathela amawala le nto. Bhodlinyama ndiyacacisela apha ngoku wena uyanyuka ngoku. Kukho isikreleyo apha phandle esiqhubekeka sithengisa ii-drugs sinika nabantwana i-illegal gun. Uyayithanda loo nto? Ne? Ayikho ntle ke le. Ke ngoku uyifumana nini le ntwana sibe noyazi full information okanye senokwenzeka uba wena uyayazi le full information Qha isitenge ndim wona. Ndiyayibhatyaza ke ngoku yindlela. Ndithi kuwe ndiyayikhangela le ntwana. Mamela mntakwethu, andisiboni isidingo soba uqhubeke kuyikhangela. Ngoku olu phando ndizalenza ngokwam. Ewe mani, ndizake ndiziphi ithuba ndiyikhangele le ntwana ngokwam. Ndiza kufowunela xa sendifikile endlini undibhalele onke amagama undixelele over the call ngoba ke ngoku le nto iya-irritate le nto. Yeah, u-useless man. U-useless. Ndiyabhatyaza. U-useless. Ndiyayibhatyaza. Bhodlinyama mani ngathi ixesha landishiya. Mfondini, ufikile. Bekusuppose uba ndim okhala ngamaxesha ingxaki yakho. Bhodlinyama ndenzela isifuthufuthu. Ubilile. Ndicinga le ntwana. Akuna nicinga mfondini. Ndicinga le ntwana. Ndiyakwazi wena ungabila ngolu hlobo sube likhona ibhinqa elifumanekayo. Somewhere somehow. Ndiyandazi ndithintile kwezo nto mna ndingumntu ohlelelayo. Qha ndicinga le ntwana ngoku bhodlinyama kanjani. Uba hey le ntwana ndiyayifumana njani. Mamela hayi. Ndixelele uba siba sayicinga ntwana uba uzoyifumana njani. Into ngoku mna endiyicingayo le kwama ndihambe ndiyokroba phaa and then enye nenye ndiyibona ngoko nangoko. Mani bhodla inyama mani, masole siphuma siyoduma mntakwethu. Hayi, phumi nawe, uphumi uphume yakho indlela, nawe uphume yam indlela. Akho ngxaki ke, but kodwa le ndlela ondiqhuba ngayo ndiyithanda. Andiyikhathi le. Uphume nini zo? Yeah? Uphume nini zo? Yaba ndiphuma ngo-11 uba. Baxesha. Uba. Ngoku ndibuza wena mna. 11. 11 ngokuxa. Uba. Oh. Like majita, ndiyaniva ndathetha ne. But mna ndiyacinga uba funeka siyolandoza mani. Siyovizithela umjita yabo. Uba. Ya mani. Yeah. Ndizo jo. Anabala nina ngofondini. Cime umntu. Balantoni fonini? Babe. Bethwa sive ntoni? Awukubukele ta wena phaa foni ngeza video ubone bebethwayo phaa etrongweni. Fonini? Awubanjwanga. Fonini? Fondini Awukho andikhathali, andibanjwanga phakathi. ndibanjiwe andisoze. So awuzoya. Fondini? Awuzoya. Hey. Umjita wakho. lo. Awuzoya. Fondini uyacinga obethwa ngapha yawe. Yima phela umbuzo. Awuzoya na? Fondini kanditanzuwe pha ndiyabuza uyacinga uyobethwa ngapha yawe. Uzobethwa phi? Fondini yabazi aba bantu we. Awukho Hey. right wena. Fonini? Phela aba bantu. Uyayazi xa Hey, fonini tham. Abantu Uyayazi. uyava abantu bastrict aba bantu akutuwa emini. If pha ufike pha uphiswe ituwa pha uzotuwa phi? Uphambene? Hey yakula we. Uri right wena. Fonini? Mamela. Ey, etrongweni umthetho uhamba so. Osetrongweni phakathi. Uba ngapha ke glass, bakhukho iglass phaya. Wena ukelinye icala. uzomura njani? Usuku uyalaba khona iglasi pha. Fonini, dala ndavizithela abantu phaya suphambana. Uyabo wena kudala wavisit mna ndizabe ngiqala uya ngoku. Ngoku itshomi yakho leyana Hayi, uzobethwa. Oh. Iya wena. Uzamyeka umjita wakho kunahle. Fana nganga ndithi ndizomyeka. Bathi mna kaniqalele niye nina. Then ke ngoku xa niphinde nibuyile nitashe nam siyenzi wonke. Soze mna foni noba ngumfazi ngapha yam. Mfazi, mfazi Clean otheni? ithole no clean ithole. Uclean ithole ezitheni wenze ntoni? Awubanjwanga lo. Fondini ayabaqhela ababantu. Iya wena khaye wedwa uyomvisitela ngizwe. Ngizoya ba umjita Wedwa wami lo. ngoku. Eh wena uyayithetha nonsense kanjani? Hayi manxeba nje nonenzo clean uva itoilet pha foni intuwa zabantu Nqaba ongathi. uyovisitha. Hey anakula nina. Anibhethwe noba nivukile nivukileyo ni. But mna nam siza kushiya. Siza kushiya thi. Awufuna thina sofuna. Ngoku niyafuna bathi andifuni foni. Ba utshintshe iiminds zakho. Ba utshintshe iiminds zakho. Banokliniswa lokhu nini. Stash. Yabo? Umjita lo. Angomjita mna. Eh? Angomjita. Ndithi umjita wakho, umjita wethu. Funa Umjita wethu. Iya kaloku wena uzawuba ngumjita phaa uzoba ngumjita uba ngumfazi phaa. Boniswa ngalo mfazi othetha ngayo. Siyakena mani wena foni. Ya, ususu nobesusu. Susunyani foni. Ngoba besavuliwe imali tshona uthathe R10 phaa kumamam foni. Xelele. Yoqupha qam. Nishiye apha. Yazi uphambene bra wena. Simashema madoda mani siyekani le nto sithethayo ngoku. Sambeni foni. Nihleli. Hamba mntanam, hamba hamba. Hey, masambeni. Fonini khame Masambe, ndibetha Hawu. Masambe wena. Yizo itshomi zakho boy. Hayi hayi. Phezulu salutation engazayo ityana sigcwele isibangu uzolala mna nawe awunayi I don't force uxa ndikubona around bamawuniki. Ivile track? No. Hey, play track now. Call it track man ithi respect. Respect. Hey. Dalithi in and out phezulu line salutation Okay, engazayo. okay, Le track ngifuna sikhuphe namhlanje. Yeah man. Kodwa wena love into besiyeditha yona. Same time. Uyabo ngasiza pha kum. Uyabo ngasize. Sizakwaya apha kum ke yonke into fresh. Uyabo? Ya siyabhopha manje. Remix. Nakanjani? Ngiqonqenye enye beat namhlanje. Sure. Otherwise nesi speaker bendisifumene kwesijeb. Ntoni wey kana? Xolo baba. Okay, joka fethu le. Ezi speaker sasimamele ngoku yabo. Yabawula uninika. Uplan wam. Ewe ne. Okay, jo machete ndizaninika ne. Uninika kwam le weyi ndiyabuya late. Yenza short le way. Yeah. Sithatha kum isipika yabo. Ewe ne. Sithatha pha kum erumini. Okay, jonga. Mamela ke mntana wam, ndizokwenzela lula. Ngicela mna ube khona xa ndimsola. Bakhona xa. Ndizakunika isipika sakho. Bakhona Imali yam ndizayifumana kuba. Uye uthathele mosibana. Nini efowunini? Hayi amaxesha endaya. Ngubani amaxesha? Bango-8. 8 ngoku. So ndibana nawe phaa ishop, ndadibana nawe phi, ndithatha wena. Uzawucula laa nto biculwa zezi zibini. Ye ngoku singamameli isound ngenxa yaba bantu. Nina mfethu, hayi not wena kaloku. Jongo. Speaker tani wena. Tata yama Jonga nam. Otherwise jonga kwalapha endleleni uba kundibona uyizisa phaa kum. Noba kabethanga u-80 man. Andizolindela 80. Sorry hamba man, andingayishwabanisa ngoku mayihambe le. Ndingekayishwabanisi. Yes, sasibona ke zinwana ezi. Siqedele injabulo le we. Ye uthini upop urespect? Yo, ta. More. Wena ufuna remix kanjani? Soyifumana njani remix ngoku? Asinayo nento oriyesa ngoku. Kunesoloko sivalele kulaa room ingenazifestile. Yes. Ara wenza ibuyela. Aye esibangweni. Ayadlalwa. Yo, esibangweni. Izinto zami sezophakwa. Yo, esibangweni. Ayadlalwa. Hayi, esibangweni.